Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Sifunda Exodus 29 namhlanje, kungcwaliswa uAaron noonyana bakhe. Siyakhumbula phayana kwi-Exodus 28 siye sathungela uAaron impahla ekufuneka zizinxibe xa esemsebenzini wecawa. Kodwa khange sive uba oonyana bakhe bathungelwe ntoni. Akhe siye ku-Exodus 28:40. Uyithi, wabenzela oonyana baka-Aaron iingubo zangaphantsi, ubenzele umbhinqo, ubenzele neminqwazi, ibe yeyozuku neyokuhomba. 41 uzinxibe kuAaron umkhulwa wakho nakoonyana bakhe benaye, ubathambise, ubamisele, ubangcwalise, babe ngababingeleli kum. 42 wabenzela iibhulukhwe nelinene emhlophe zokufihla ubuze babo oonyana baka-Aaron, zibathabathele esinqeni zise emathangeni. Bazinxibe uAaron noonyana bakhe ekungeneni kwabo emnqubeni wokuhlangana nasekusondeleni kwabo esibingelelweni, besiza kulungiselela engcweleni, bangathwali ubugwenxa bafe. Ibe ngummiselo ongunaphakade kuye nakwimbewu yakhe emva kwakhe. Singena ke ngoku ke apha ku-verse 21 ku-Exodus 29, ukungcwaliswa kokubingeleli. Yiyo le into oyenza kubo, verse 1 there, yokubangcwalisa ukuba babe ngababingeleli kum. Thabatha inkunzi entsha, ithole lenkomo nenkunzi zezimvu ezigqibeleleyo zibe mbini. Ithole lenkomo, inkunzi entsha, ithole lenkomo neenkunzi zezimvu ezigqibeleleyo zibe mbini. 3 verse 2 nesonka esingenagwele, nemiqhathane engenagwele egalelwe ioli, nezonkana ezisicaba ezingenagwele, ezazonke ezingenagwele, zithanjisiwe ngeoli, uzenze ngomgubo ocoliweyo. Ngizwakala ama-instructions. Uzibeka ngobuzininye, uzisondeze ngengobozileyo kwanenkunzi entsha yenkomo neenkunzi zezimvu ezimbini, azisondeze kubo. uAaron, verse 4, uAaron noonyana bakhe uze ubasondeze emnyango wentende yokuhlangana, ubahlambe ngamanzi, bahlanjwe nguMoses ngamanzi, basondele phaa emnyangweni wentente yecawa yokuthebeneka. Verse 5, uzithabathe izambatho, umnxibe uAaron ingubo engaphantsi nengubo yokwaleka, ne-efodi nobembo, umbhinqise ngombhinqo we-efodi, umbeke umnkontso entlokweni yakhe, ubeke isithsaba esingcweleyo enkontshweni lakhe. Nditshilo ndathi ezika-Aaron zininzi izinto ezithungelweyo. Uze uthabathe ioli yentambiso uyithululele entlokweni yakhe, umthambisi, ioli phezu kwentloko yakho. Ngicabanga ukuthi izinto zilula, thina izinto sizibona nje sezisenzeka. kuAaron zange kube lula, bagalelwa laa oyile entloko. Ndiyijongile echaza ukuthi nje bayangcwaliswa. Ungayithatheli phantsi le oyile lena ethandazelweyo, ungayithatheli phantsi, mocking i-oil God.
oonyana bakhe ke wobasondeza, ubanxibe iingubo zangaphantsi nabo, ubabhinqise umbhinqo uAroni noonyana bakhe, ubanxibe iminqwazi, bubobabo ububingeleli, bube ngummiselo ongunaphakade. Ubamisele uAroni noonyana bakhe ukuba kuzawuba ngababingeleli, ummiselo ongunaphakade. Bazawuba bangababingeleli, izawuba ngummiselo ongunaphakade. Verse 10, uze uyisondeze inkunzi entsha phambi kwentente yokuhlangana. Uyisondeza leya nkunzi yenkomo. Uze uyisondeze inkunzi entsha phambi kwentente yokuhlangana. uAroni noonyana bakhe bacinezele ngezandla zabo entlokweni yenkunzi entsha. Babeka izandla zabo babacinezele. Verse 11, woyixhela ke inkunzi entsha phambi koYehova emnyango wentente yokuhlangana, ayixhele. Verse 12, ucaphule igazi lenkunzi entsha, uyiqabe ezimpondweni zesibingelelo ngomnwe wakho. Lonke laa nto inkcazo. Lonke igazi uliphalazele esisekweni sesibingelelo. Ugalele phaya laa gazi alisele. Uthabathe wonke umhlehlo ogubungele izibilini nomhlehlo ophezulu kwesibindi nezintso zombini nenqatha lazo, uqhumisele ngazo esibingelelweni. Verse 14, yona inyama yenkunzi entsha nesikhumba sayo nomswane wayo uzitshisa ezo zinto ngomlilo ngaphandle kweminquma yenu. Lidini lesono elo. Elivile laa dini lesono. Simbulele uYesu. Verse 15, woyithabatha enye inkunzi yemvu, akathathe enye inkunzi yemvu ngoku, leyo uAroni noonyana bakhe bacinezele ngezandla zabo entlokweni yenkunzi yemvu ke ngoku. Uze uyixhele inkunzi yemvu, ulithabathe igazi layo, ulitshize esibingelelweni, ujikelezise phaya, utshize. Verse 17, woyityatya inkunzi yemvu, uzihlambe izibilini zayo neentungo zayo, uzibeke phezu kwenyama zayo naphezu kwentloko yayo. Verse 18, uqhumisele ngenkunzi yemvu iphela esibingelelweni. Elo dini enyukayo uYehova livumba elithozamisayo, ukudla kwasemlilweni kuYehova. Elaa dini elavumbela imnandi kuYehova. Verse 19, uze uyithabathe esibini inkunzi. Ndithethe ezaa nkunzi bezimbini ezegusha. Inkunzi yemvu uthabathe yesibini ngoku. Verse 19, uAroni noonyana bakhe bacinezele kakhona ngezandla zabo entlokweni yenkunzi yemvu leyo. Verse 20, woyixhela inkunzi yemvu, ucaphule egazini layo, uliqabe esithinzini sendlebe sasekunene kaAroni. Uyava ngoku uyoba unxibile ezaa mpahla ezintsha ezintle, ngoku bakufaka igazi kwicala lasekunene ngegazi. Yho! Sekunene kuAroni nasesithinzini sendlebe yasekunene yoonyana bakhe nakoonyana bakhe. Eli cala lazabantu baqatywe igazi phaa. Nasesithupheni sesandla sabo sokunene nakumbhontsi wenyawo, nakulaa mbhontsi wenyawo nakulo
kufakwa igazi apha, abaqabe ngegazi. Elaa gazi liyavuza phaa phezu kwezaa mpahla, nelaa gazi naliya lizawuvuza qatyiwe, bayangcwaliswa noonyana bakhe. Ulitshize igazi esibingelelweni, ujikelezise ngegazi eliseleyo. Verse 21, ucaphule egazini eliphezu kwesibingelelo naseolini nentambiso ulifefe ku-Aaron. Phinde futhi uthathe igazi eliseleyo ulidibanise neoli, ulilahle, ulifefe phaya ku-Aaron, phezu kwezaa mpahla ezintsha, phezu kwezaa mpahla ezintsha. Adlala wena indaba yokholo isuka kude, isuka kude i-concentration, njengoba thina siyithatha kancane. Consecration, ukungcwaliswa, singayithathi kancinci. Yho, galelwa ngoku kubo ngoku kungcwaliswa impahla, kungcwaliswa impahla ngoku. Andithi idini elinyukayo lenziwe lesono sabo, ngoku kungcwaliswa impahla abanxibileyo. Nasezambathweni ulifefe ku-Aaron, nasezambathweni zakhe nakoonyana bakhe, nasezambathweni zoonyana bakhe, bafefe ngelaa gazi elidibene neoli, bangcwaliseke yena nezambatho zabo, noonyana bakhe nezambatho zoonyana bakhe ndawonye. Verse 22, uze uthabathe enkunzini yemvu amanqatha nomsila nomhlehlo ogubungele izibilini nomhlehlo ophezu kwesibindi nezintso zombini nenqatha lazo nomlenze wasekunene, kuba iyinkunzi yemvu yokumisela. Verse 23, neentanda yesonka nentendana yesonka nomqhathane ogalelwe ioli ube mnye, nesonkana esisicaba sibe sinye engobozini yezonka ezinegwelo eziphambi koYehova. Verse 24, wozibeka zonke ezo zinto esandleni sika-Aroni. Aroni kufuneka zise phaa kuYehova, sacrifice, nasezandleni zoonyana bakhe, uzitshangashangazise, uzitshangatshangise, zibe ngumtshangatshangiso phambi koYehova. Lo mtshangatshangiso zibe yi-sacrifices, zinikwe u-Aaron ibe yi-sacrifice yabo abayizisa kuYehova. 25, uzithabathe ezandleni zabo xa begqibile, uqhumisele ngazo esibingelelweni, azithathe ezazonke kunye nale nyama. Nova kutho ezazizonke zezizicaba ezifakwe engobozini nezaa ntanda zesonka nomqhathane ogalelwe ioli, konke okuya akuthathe akusiphi kuyotshiswa ngoku izoba sisibingelelo kuYehova. Verse 25, uzithabathe ezandleni zabo uqhumisele ngazo esibingelelweni phezu kwedini elinyukayo, zibe livumba elithozamisayo, the sweet smelling fragrance kuYehova, zibe livumba elithozamisayo kuYehova. Oko kukudla kwasemlilweni kuYehova. 25, 26, uze uthabathe incumo yenkunzi yemvu yokumisela u-Aroni, uyitshangatshangazise ibe ngumtshangatshangiso phambi koYehova, sibe sisabelo sakho. Athi enye mayibe yakhe, athi mayibe yakhe isifuba esiyana sesakhe. Woyingcwalisa incumo nomtshangatshangiso otshangasiweyo nomlenze womrhumo orhunyiweyo enkunzini yemvu yokumisela u-Aaron noonyana bakhe. 28, ibe yeka-Aaron noonyana bakhe, ibe ngummiselo ngonaphakade iphuma koonyana bakaIsrayeli, kuba ingumrhumo woba ngumrhumo ophuma koonyana bakaIsrayeli emibingelelweni yayo yoxolo, umrhumo kuYehova. Verse 29,
Izambatho ezingcwele eziku-Aroni zoba zezonyana bakhe emva kwakhe, bathanjiswe ngeoli bezambethe, bamiselwe. Lowo ungumbingelelo esikhundleni sakhe koonyana bakhe, ngozambatha imihla esixhenxe ekungeneni kwakhe entendeni wokuhlangana, ukuba alungiselele engcweleni. 31 Inkunzi yemvu yokumisela uze uyithabathe uyipheke. Uyithabathe uyipheke inyama yayo endaweni engcwele. Bayidle uAroni noonyana bakhe inyama yenkunzi yemvu, verse 32 lo, kwanesonka esisengobozini emnyango wentente. Eziya izonke bebezithathile bayozibeka phambi koYehova, abazityanga, kuye kodwa mazitshiswe ziyoba livumbi elimnandi liyabuya. Ngoku kukhona abazawutya ke ngoku, khona abatyayo ngoku uAroni noonyana bakhe. Uthi izambatho ezingcwele ezikuAroni baza emva kwabo bathanjiswe ioli. Nantsi asiye ku-29. Izambatho ezingcwele ezikuAroni zoba zezonyana bakhe, besesifundile. Verse 30 Lowo ungumbingeleli esikhundleni sakhe sonyana bakhe, wozambatha imihla esixhenxe ekungeneni kwakhe entendeni. Verse 31 Inkunzi yemvu uyimisela uze uyithabathe uyipheke, naya iyobisela inyama yayo endaweni engcwele. Bayidle 32 onyana inyama yemvu yenkunzi yemvu kwanesonka ezingobozini emnyangweni. Funa zibe sezingobozini, funeka i-order ne-instruction. uMoses i-instruction wayeyinikwa uMoses i-instruction, wayeyigcina uMoses i-instruction. Into eyenza into ukuthi uMoses enze imisteyikhi, iphutha phaya, yayingabantu babemhlupha babantu uMoses. Yabona nangama-instructions awalulanga ama-instructions, uyawayenza wonke. Kodwa amaSirayeli ngawo ambhayisisa, amenzisa ukuthi nje makenze ama-mistake, kuthiwe thetha neroki yanayibet. Abantu bayakwenza ukuthi ungangeni, ndikuxelele kwi-end times ulumkela abantu. Khonza uYehova, ujonge uYehova, ungajongi abantu. Abantu bayakwenza ukuthi usuke elikholweni lakho, ungavumeli abantu bakususe, bafuna uhambe uye esihogweni, ungavumi. Yenza umsebenzi kaYehova, uthembe uYehova, uthembe uYehova kuyo yonke into, ungathembi abantu. Ngaba benza ukuthi uMoses angangeni eKanani abantu, isatsho. Abanye ke bazathi hayi nguye oyemele uba uye wastrong. Kwakungelulanga kuMoses, akobu strong, ungavumela abantu bakususa emkhulwini, athathe izitresi zabo bazoziphosa phezu koMoses. Siyibonile, wasijonga indlela lena yamaSirayeli kuMoses, yile ndlela nangoku esibaphatha ngayo iinkokheli zethu. Sithathe iingxaki zethu sizifake kuko, masiguqukeni yonke imihla. Yesu sincede baba, sincede Yesu, singabizo zilingwe phezu kwabo koMoses bakho Yesu, bakhethwe nguwe. Uyabona i-instructions ezininzi and uyazenza uMoses. Uthi bayidle ke engobozini. Ezo zinto bekucanyagushelwe ngazo, bekunxanxeziswa ngazo, verse 33. Ubamisele nokubangcwalisa, mabazidle. Owasemzini makangazidli kuba zingcwele, mazidlwe nguAroni noonyana bakhe kuphela, zingadliwa ngabanye ngoba zingcwele. Uba kuthe kwasala nto enyameni
yokumisela nasezonkeni kwadwakwasa uze uzitshise ngomlilo loo nto iseleyo ingadliwa kuba ingcwele. Nethi bayidle nje basengxakini. Verse 35, uze wenje nje uAroni nakoonyana bakhe ngokweento zonke endibuyisele umthetho ngazo, ngoba misela iintsuku zibe 7. Yava ke? Uze wenze idini, siphuma kwelinye idini ngoku, sekwenziwe elinye idini ngoku. Uze wenze idini lesono ngenkunzi entsha imini ngemini, iintsuku zibe 7. Uze ucanyagushwe isibingelelo, usihlambulule isono esicamagusheleni kwakho, usithambise singcwaliseke. 37, imihla yoba 7 isibingelelo usicamagushele, ucanyagushele isibingelelo. Ese kaloku bekwenza sineza zono zika-Aroni noonyana bakhe, yonke laa nto ngoku still kuyacanyagushela ezaa zono unyana baka-Aroni no-Aroni yonke consecratwa ngoku ilaa nto, kungcoliswa icawe, tabernacle kaYehova, indawo engcwele, ungcwele yo. Verse 38, ese-38 siva ukungcwaliswa kucanyagusha njani na kwezi ntsuku ezi-7. Verse 38, yiyo ke le into oya kubingelela esibingelelweni, ziimvana ezinyaka mnye zibe 2 usuku, imini ngemini, amaxesha onke, for 7 days. Eemvu zibe 2, enye ixhelwe imini ekuseni, enye izakuxhelwa ntambama. Kwenziwane? Ucanyagushelwa, kuyaklenzwa, iklenzing, kuklinwa, kungcwaliswa, kuklenzwa, kukonsekreyithwa i-tabernacle. Oh, hallelujah. Uthi kwi-verse 39, enye imvana uyibingelela kusasa, eyesibini imvana uyibingelelela kutshona. Uzawuxhelwa ileto, khona ezawuxhelwa ekuseni, khona ezawuxhelwa ntshona. 40, kwimvana yokuqala uze wenze isahlulo se-10 se-efa yomgubo ocwaliweyo, ugalelwe ioli engqoshiweyo, esisahlulo sesine sehini, ndawonye nomnikelo othululwayo osisahlulo sesine sehini newayini. 41, eyesibini imvana uyibingelela lakutshona ilanga, uyenze ngokumnikelo wokudla wakusasa nangokumnikelo walo othululwayo, ibe livumba elithozamisayo, ukudla kwasemlilweni kuyakufa. Ezi zonke sizityayo zadalwa nguYehova. Uyabona le nto, zonke ezinto, le ncwadi ye-Exodus sizama usibonisa imvelaphi yethu. Njengoba uyava sikhe simsuse sethe nje akekho. Nazi ziyazichaza indlela emakuze kwenziwe ngayo izonke. Neencumo xa kuxheliwe makukhutshwa la manqatha encumo, ayokuthiwani kusika umlenze kwenzeni i-God of order. Le nto esizenzayo sithi sizithathayo, ingqondo evelaphi, is the mind of God. It's a direction of God. Masibuyeleni kuyehova, masibuyeleni kuyehova, sizingazenzi izazi, nathi sazi kakhulu. Singazenzi izazi thina, masihambeni kuyehova, masibuyeleni yo. 40, kwimvana yokuqala uze wenze isahlulo se-10 se-efa yomgubo ocoliweyo, umgubo
ocoliweyo ugalelwe ioli enqushiweyo esisahlulo sesine sehini ndawonye nomnikelo othululwayo osisahlulo sesine sewayini. Besiyifundile 41. Eyesibini, imvana uyibingelela lakutshona ilanga uyenze ngokomnikelo wokudla wakusasa nangokomnikelo walo othululwayo, ibe livumba elithozonisayo ukudla kwasemlilweni kuYehova. 42. Elo loba lidini, izoba lidini elinyukayo lamaxesha onke kwizizukulwana ngezizukulwana zenu emnyango wentente yokuhlangana phambi koYehova, apho ndiya kuhlangana nani khona ndithethe nani emnyango wentente. Khona apho ndohlangana noonyana bakaSirayeli bangcwalise ngobuqhaqhawule bam. Besangena nje. 44. Besangena ecaweni. Bazawubingelela. Ndiyingcwalise intente yokuhlangana nesibingelelo no-Aaron noonyana bakhe, ndibangcwalise babe ngababingeleli bam, ngababingeleli bakaYehova, ayingobabingeleli babantu abaya, ngoba basadinga itraining. 45. Ndohlala phakathi koonyana bakaSirayeli ali-10. Nayi i-covenant promise. Sekufuneka sigcine i-covenant. Oh, hallelujah. He is a God of covenant. Athi nje uzohlala nabo. Ngithanda uma esenza izithembiso, ngoba ezazithembiso zakakajika. Isithembiso uyasigcina. He is a covenant keeping God, a promise keeper. Ndohlala phakathi koonyana bakaSirayeli ndibe nguThixo wabo. Uhleli nathi. Uhleli nathi, uthembekile. Bazi 46. Bazi ukuba ndinguYehova Thixo wabo, owabakhupha ezweni laseYiputa, ukuba ndihlale phakathi kwabo, ndinguYehova Thixo wabo. Onke la madina awenziwayo, zonke le minikelo ufuna benzeni, bamazi ukuba unguYehova wabo, uhleli nabo, uhleli phakathi kwabo. Wayefuna nguthando lwakhe lo, wayefuna bazi ukuthi ababodwanga kuba naye. Yile nto nathi kufuneka siyenzile ngoku, sibizane ukuba siphosisile, siyasuka sayokhonza abanye oothixo, siphosisile. Masibuyeleni kuYehova azojika iimpilo zethu. Sekungamaxesha okugqibela kasikolelise. Ngoku siku-Exodus 30 no-Exodus 30 uzasibonisa izinto, ezaa zinto ezazenziwa phayana entlango, zezi zinto nathi kufuneka sizenzile apha. Laa oyile bendoxelela ngayo izayiva apha kwi-Exodus 30, njengoba thina sidlala ngayo nje, sithetha ngayo, siyithetha kakubi, siyinyemba. Xa sinyemba ioyile sinyemba uYehova. Masingalwini noYehova, masingalweni naye. Kuye masingxengxeze, sicamagusheni kwiintsuku zokugqibela. God bless you. God bless you. Nathi uNkulunkulu uyasiblesa as we are reading this. Nawe uzinike i-chance. Noba ufunda ipage 1 yeGenesis, uyakungcwalisa uYehova. Uma ufunda iBhayibhile uyazifumana ii-blessings. Nathi njengoba sifunda le siyazifumana ii-blessings. Thank you, Lord, for your blessings. We receive them. We believe in the God of the Bible. Seyiyona into ekufuneka ngoku siyiconfess ukuthi siyakholwa kuwe Moya Ongcwele nakuyo yonke into yakho oyibhalileyo kwiBhayibhile. Siyakholwa Yehova, ukhona Yehova, ukhona
kwi-end times bathi akekho, ukhona ke wethu to come nice.